Governu liuhusi SECOMS apoiu fundu tinan ida hamutuk 101.000 ba rádiu komunidade 17 liuhusi asina kontratu ida. Sesta-feira ne'e, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál asina kontratu kona-ba subsídiu ho rádiu komunidade hamutuk 13, tanba rádiu komunidade mak hanesan meius komunikasaun sosiál ne'ebé importante tebes iha komunidade nia leet. Portantu, rádiu komunidade 17 ne'e kompostu husi Rádiu Komunidade Raihusa Raileu, Rádiu Komunidade Baucau, Rádiu Komunidade Defisiénsia, Rádiu Komunidade Maubisse Mauloko, Rádiu Komunidade Taroman Suai, Rádiu Komunidade António Lifau Oekusi, Rádiu Povu Viqueque, Rádiu Maliana, Rádiu Comoro no seluk tan. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Espírito Dias Ximenes hateten, presiza fortifika no fó atensaun ba rádiu komunidade sira, tanba rádiu komunidade balun la iha kondisaun atu hala'o sira-nia knaar iha komunidade nia leet. Ha'u halo enkontru ho jestór rádiu komunidade sira hotu-hotu iha Timor laran tomak, iha rádiu komunidade 17. Hanesan ita hotu hatene, iha programa nonu governu konstitusionál nian, iha tinan lima, iha área komunikasaun sosiál, rádiu komunidade mós sai prioridade ba iha nonu governu konstitusionál. I depois de ha'u halo vizita ba rádiu komunidade balun iha leste, iha oeste, rezumu ne'ebé ha'u hetan katak rádiu komunidade sira presiza ita fortifika, ita presiza fó atensaun, tanba rádiu komunidade balun la iha kondisoens ne'ebé di'ak atu bele hala'o sira-nia knaar hanesan rádiu komunidade iha komunidade sira-nia leet. Tanba ne'e mak ohin nonu governu konstitusionál liuhusi nia orsamentu ne'ebé tau iha SECOMS, fó apoiu liuhusi akordu ne'ebé ohin asina ho jestór rádiu komunidade 17. Ho montante ne'ebé la hanesan. Totál orsamentu ne'ebé ohin SECOMS transfere ba iha rádiu komunidade 17, 101.000 dólares ba sira, atu bele sira bele fortifika sira-nia servisu hanesan informadór, liña frente informasaun iha komunidade nia leet. Hanesan balun presiza transporte, balun presiza laptop, balun presiza komputadór, balun presiza hadi'a sira-nia estúdiu ki'ikoan ne'ebé iha rádiu komunidade. Portantu, apoiu ne'ebé ohin governu fó atu bele sira fortifika sira-nia servisu, liuliu kobertura ho sira-nia produsaun iha rádiu komunidade. Portantu, ha'u hanoin governu ida-ne'e ho polítika ne'ebé fó atensaun tebes ba dezenvolvimentu informasaun ba iha públiku, ba iha liuliu hanesan fó atensaun ba moris komunidade nian, informa saida maka. Nune'e nonu governu konstitusionál liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál asina kontratu ida-ne'e ho jestór rádiu komunidade 13, kona-ba subsídiu ho montante dolar 100.000 ba sira durante tinan ida nian, atu fortifika sira-nia servisu hanesan informadór liña frente formasaun, liuliu kobertura ho sira-nia produsaun iha komunidade hotu-hotu. Governante ne'e mós husu ba jornalista rádiu komunidade sira, bainhira halo kobertura, labele fokus liu ba semináriu sira de'it, maibé tenke fó importánsia liuliu ba nesesidade povu nian. Jornalista mak hatene liu saida mak povu presiza, hanesan iha área agrikultura, edukasaun no infraestrutura iha komunidade nia leet. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.